guidance we need in this part of the country. We are not a sunshine people. We're not a paradise people. We are beach people. We are dark people. People who believed it could be worse, and we're waiting for it to become worse. Assigned to this upheaval is the imminent
working of God's will to bring the world to a final end. Ha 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 ha